Күн күбэй ийэлэрин, истиҥ эйэҕэс эбэлэрин, сэрии кыттыылааҕын огдообото, тыыл, үлэ бэтэрээнэ, республика бочуоттаах кырдьаҕаһа, Уус Алдан улууһун Түүлээх нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Мария Николаевна Протопопованы 95 ытык сааһынан истиҥник эҕэрдэлииллэр уонна таптыыр, дириҥник ытыктыыр киһилэригэр бу курдук этэллэр. Биһиэхэ тугунан да кэмнэммэт күүс-көмө, сүбэ-ама, тирэх буоларгар махтанабыт, сүгүрүйэбит. Күндү киһибитигэр кытаанах доруобуйаны, дьоллоох олоҕу баҕарабыт диэн үтүөнү түстүүллэр Дьокуускайтан, Амматтан, Уус Алдантан оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ Стрекаловскайдар, Копыриннар, Алексеевтар, Барашковтар. Эдэр саастарыгар Чурапчы сопхуоска бииргэ үлэлээбит ытык киһилэрин парком секретарэ Матрена Семеновна Леонтьеваны 90 саан туолбут үтүөкэннээх сааһынан истиҥник эҕэрдэлииллэр, баҕа санаа бастыҥын аныыллар. Үтүө үлэһит дьон оҥортоон таһаарбыккар муҥура суох махтанабыт, чэгиэн-чэбдик сырыт, Этэҥҥэ буол диэн алгыыбыт дииллэр истиҥ эҕэрдэни кытта Чурапчы сопхуоска паркомнуур сылларыгар үлэлээбит специалистар. Чурапчы улууһун Кытаанах Хайахсыт нэһилиэктэрин бочуоттаах гражданина, нэһилиэк ытык кырдьаҕаһа, тыыл бэтэрээнэ Василий Семенович Яковлев Далан аатынан Кытаанах орто оскуолатын бочуоттаах педагога, Саха Республикатын ытык кырдьаҕаһа, сэбиэскэй партийнай үлэ бэтэрээнэ, Кытаанах нэһилиэгэр учууталынан, сельсовет бэрэссэдээтэлинэн, Чурапчы сопхуоска парткомунан өр сылларга таһаарыылаахтык үлэлээбит Матрена Семеновна Леонтьеваны ыам ыйын 17 күнүгэр 90 сааһын туолбут үөрүүлээх күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлииллэр, бары кэрэни аныыллар. Баҕарабыт чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, күн-дьыл өксүөнүн билиммэккэ, ыалдьар, кырдьар диэни аахсыбакка, эдэрдии эрчиминэн, чугас дьонуҥ сылаас тапталларыгар кынаттанан, мэлдьи үөрэ-көтө сырыт диэн, баҕабыт бастыҥын аныыбыт диэн эйэҕэс эҕэрдэлэрин ыыталлар Кытаанах нэһилиэгин олохтоохторо. Уус Алдан Баатаҕайыгар олоро ытыктыыр күндү киһилэрин, ийэлэрин, эбэлэрин, тыыл үлэ бэтэрээнэ Галина Васильевна Мигалкинаны 90 саан туолар өрөгөйдөөх бүлүүнэн эҕэрдэлииллэр, үөрүүнү үксэтэр иэйилээх тыллары этэллэр. Биһиги туспутугар кыһамньыҥ амарах сыһыаныҥ элбэххэ үөрэтиҥ иһин махтал маанытын, барҕа баһыыбабытын тиэрдэбит. Алгыспыт үтүөтэ, санаабыт сырдыга эйиэхэ тиийиэхтин диэн уруйдаан-айхаллаан туран эҕэрдэбитин ыытабыт дииллэр кыргыттара, күтүөттэрэ, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ. Убаастыыр, ытыктыыр саҥастарын тыыл уонна педагогическай үлэ бэтэрээнэ Дария Николаевна Михайлованы ыам ыйын 17 күнүгэр 90 сааһын томточчу туолбут күнүнэн ис сүрэхтэриттэн эҕэрдэлээн алгыс маанытын аныыллар. Күн-дьыл өксүүнүн билиммэккэ, ыалдьар-кырдьар диэни аахсыбакка, этэҥҥэ өссө уһуннук олор диэн сахалыы сайаҕас баҕа санаабытын тиэрдэбит, алгыс бастыҥын аныыбыт диэн этэллэр Дьокуускайтан, Ньурбаттан Марфа Николаевна Иванова уонна кини оҕолоро, сиэннэрэ. Таатта улууһун Ытык Күөл сэлиэнньэтин кырдьаҕас олохтооҕо күндү аҕаларын, эһэлэрин, хос эһэлэрин, үөрэхтээһин эйгэтин бочуоттаах бэтэрээнэ, педагогическай үлэ, тыыл, спорт бэтэрээнэ Алексей Алексеевич Балановы 90 саан туолбут үөрүүлээх күнүнэн ис сүрэхтэн үөрэн туран итиитик-истиҥник эҕэрдэлииллэр таптыыр дьоно. Күндү аҕабыт, эһэбит, хос эһэбит, Бу үөрүүлээх дьоһун сааскын туолбут күҥҥэр эйиэхэ истиҥ сыһыаҥҥар, өрүү өйүү, күүс-көмө, сүбэ-ама буола сылдьаргар, истиҥ тапталгын оҕолоргор биэрэн, иитэн, үөрэттэрэн, ыал буоларбытыгар, дьиэ-уот тэринэрбитигэр күүс-көмө буолбуккар, билигин кэнчээри ыччаккар үтүө сыһыаҥҥар барҕа махталбытын, дириҥ ытыктабылбытын тиэрдэбит. Ийэбитинээн Варвара Сергеевналыын алтыан сыл ыал буолан бииргэ олорон биһигини ыраас тапталгытынан, истиҥ эйэлээх сыһыаҥҥытынан угуттаан, биһигини үлэһит, дьоҥҥо үтүө сыһыаннаах гына ииппиккит. Күндү аҕабыт, эһэбит, хос эһэбит, байанайдаах булчут, спортсмен, эдэр сылдьан ыстаҥаҕа, хайыһарга, ыччакка Орион чөмпүйүөнэ буолан сылдьыбыта. Кэлин саахыматынан утумнаахтык дьарыктанан бастакы спортивнай разряды толорбута. Саахымакка Таатта оройуонун 12 төгүллээх чөмпүйүөнэ буолары ситиспитэ. Тапталлаах аҕабытыгар, эһэбитигэр, хос эһэбитигэр баҕарабыт сахал мааһыны кытаанах доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу, элбэх үөрүүнү, баҕа санааларын туолуутун, эйигин бары таптыыбыт диэн ис сүрэхтэн этэллэр оҕолорун дьиэ кэргэттэрэ. Сунтаар Уһун Күөлүгэр олорор ийэлэрин, эбэлэрин, хос эбэлэрин педагогическай үлэ бэтэрээнэ, учууталлар учууталлара, нэһилиэк бочуоттаах олохтооҕо Евдокия Григорьевна Наумованы 85 сааһын туолар күнүнэн эҕэрдэлииллэр уонна бу курдук этэллэр. Күн сирин көрдөрбүт ийэбит барахсан, оҕолорун тустарыгар дууһаҕынан долгуйан, кыһалҕа ыктаҕына көмө, сүбэ буолар үтүө сүрэххэр махтанабыт, сүгүрүйэбит. Күндү киһибит, ахтылҕаннаах дойдугар тиийэн үөрэ-көтө, өлүөр сырыт. Чугас дьонуҥ таптала, доҕотторуҥ сылаас сыһыаннара, үрүҥ хоптолордоох уһун күл сиккиэр тыала күүскэр күүс эптин, курус санааны киэр кыйдаатын диэн иһирэх тыллары тапталлаах киһилэригэр этэллэр бары ыччаттара Дьокуускайтан, Ленскэйтэн, Сунтаартан. Тапталлаах балтыгар, эдьиийдэригэр, күн күбэй ийэлэригэр, эйэҕэс эбэлэригэр, Уус Маайа Эдьээнин төрүт олохтооҕо, үлэ бэтэрээнэ Анна Афанасьевна Павловаҕа ыам ыйын 16 күнүгэр 85 саан туолбутунан итии-истиҥ эҕэрдэлэрин ыыталлар. Кини оҕо эдэр сааһыттан ньирэй көрөн ыанньыксыттаан, күүстээх үлэҕэ эриллэн улааппыта. Орион депутатынан талыллан, Эдьээнин сайдыытыгар быыбардааччыларын араас накаастарын туруорсубута. Кэлин нэһилиэк дьааһыла саадыгар 30 сыл кыһамньылаахтык үлэлээбитэ. Онон билигин Эдьээҥҥэ ытыктанар эбээ аатын ылан олорор. Анна Афанасьевна Эдьээн уруккутун олорон ааспыт дьоннорун билэр, кэпсиир буолан, сир түннүгэ диэн ааттаныан ааттанар. Ытык-мааны киһибит, барыбытын ыраас тапталгынан угуттуу, үтүө сыһыаҥҥынан арчылыы сылдьаргар махтанабыт уонна дьоллоох уһун олоҕу баҕарабыт дииллэр тапталы, махталы кытта Нам Хатыргыттан эдьиийэ Мария Афанасьевна, Дьокуускайтан балтылара Варвара Афанасьевна, Ия Егоровна, Ольга Ивановна, кыыһа Раиса, уола Петр дьиэ кэргэттэрэ. Күндүтүк саныыр тапталлаах ийэлэрин, эбэлэрин Ирина Васильевна Саморцеваны 82 сааһын туолар дьоро күнүнэн эҕэрдэлииллэр, күн сирин бары кэрэтин киниэхэ аныыллар. Чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, баҕа санаа бастыҥын, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ сылаас сыһыаннарыгар куустаран үгүс үөрүүлээх күннэри, уһун уруйдаах олоҕу баҕарабыт диэн этэллэр кэрэ киһиэхэ алгыс тылларын оҕолоро, сиэннэрэ уонна чугас дьонноро. Уһун сылларга таһаарыылаахтык үлэлээн олоҕун эдэр көлүөнэни иитиигэ үөрэтиигэ анаабыт дьүөгэлэрин Валентина Семеновна Скрябинаны алгыстаах оҕуһун саан томточчу туолбутунан итиитик истиҥник эҕэрдэлииллэр, истиҥник саныыр дьүөгэлэрэ. Сайаҕас санааҕынан, соргулаах сүбэҕинэн үтүө холобур буолан, оҕолоруҥ махталларыгар, сиэннэриҥ тапталларыгар куустаран үгүс үөрүүлээх күннэн, уһун уруйдаах олохтон диэн алгыспытын ыытабыт диэн этэллэр Магаданнааҕы устудьуон дьүөгэлэрэ Антонина, Татьяна. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Чүүйэтигэр олорор Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин туйгуна, Мэҥэ аат бэлиэ хаһаайката, Ходоро нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, күндүттэн күндү ийэлэрин, эбэлэрин, хос эбэлэрин Валентина Семеновна Скрябинаны 80 сааһын туолбутунан итиитик истиҥник эҕэрдэлииллэр, уруй-айхал тылларын аныыллар. Биэс оҕоҕор күн сирин көрдөрөн, үлэһит, ыал оҥортообуккар, сиэттэргэр ас минньигэһин аһатан, кэһии элбэҕин түҥэтэлээн улаатыннартаабыккар махталбытын уонна тапталбытын биллэрэбит. Баҕарабыт чэгиэн доруобуйаны өссө да өр сылларга үөрэ-көтө сылдьаргар диэн кэрэни кэрэһэлииллэр. Сайын хампан олор салға күөгүнэн Төрөбүт аласпар үөрэ көрсүөҕэ Аҕа сааһым бииргэ ааспыт доҕоро Хатыҥ чаным хатыҥ барахсан Сайа охсор салгын сааскар үөрэ көрсүөҕэ. Оҕо сааһым бииргэ ааспыт доҕоро, Хатыҥ чаным хатыҥ барахсан. Оҕо сааһым бииргэ ааспыт доҕоро, Хатыҥ чаным хатыҥ барахсан. Күн күбэй ийэлэригэр, эйэҕэс бэйэлээх эбэлэригэр Саха сирин үөрэҕириитин туйгуна, бэтэрээн учуутал Анастасия Гаврильевна Далакыроваҕа 75 үбүлүөйдээх сааһынан итиитик истинник иэйэн туран ис сүрэхтэриттэн эҕэрдэ маанытын ыыталлар. Аймах билэ дьоҥҥор үтүө сыһыаҥҥынан биһигини барыбытын үөрдэҕин, сүбэ-ама биэрэ сылдьаргар махтанабыт. Эйиэхэ баҕарабыт чэгиэн доруобуйаны, үөрүү-көтүү аргыстаах, дьол-соргу тулалаах, чугас дьонуҥ, оҕолоруҥ, сиэннэрин тапталларыгар уйдаран уһуннук, дьоллоохтук олор диэн алгыыбыт дииллэр бары үтүөнү кытта Эдьигээн Бэстээҕиттэн оҕолоро, сиэннэрэ. Күндү ытык-мааны дьоннорун РСФСР үөрэҕириитин туйгуна, Саха Республикатын гражданскай килбиэн бэлиэнэн наҕараадаламмыт Мэҥэ Хаҥалас улууһун Дьаҥхаады нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Николай Иванович Шарины уонна Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Дьаҥхаады нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Елена Егоровна Шаринаны бииргэ олорбуттара 60 сыллаах кэрэ күннэринэн ис сүрэхтэриттэн иһирэхтик эҕэрдэлииллэр. Оҕо сааспытыттан биһигини үтүө дьон буоларга үөрэтэн-такайан, элбэҕи билэргэ-көрөргө уһуйан, олох бары эйгэтигэр бэйэлэрин сыһыаннарынан, көрүүлэринэн өрүү холобур буолар күндү ийэлээх аҕабытыгар махтал тылларын, бастыҥын долгуйан туран этэбит, эһиэхэ сүгүрүйэбит, эһигинэн киэн туттабыт. Өссө да өр сылларга биһигинниин бииргэ буолуҥ, ыччаттаргыт тапталларыгар уйдаран, күүс, сэнии эбинэн куруутун чэгиэн доруобай буолуҥ, дьоллоохтук олоруҥ диэн бары үчүгэйи аныыллар оҕолоро, кийииттэрэ, күтүөттэрэ уонна сиэннэрэ. Ытыктыыр, таптыыр аҕаларын, эһэлэрин, хос эһэлэрин, Горнай, Мэҥэ Хаҥалас улуустарын, Мэҥэ Хаҥалас Баатара, Горнай улууһун Бэрдьигэстээх, Солоҕон, Маҥаны нэһилиэктэрин бочуоттаах гражданина, Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ Данил Данилович Санниковы 75 сааһын туолбут үбүлүөйүнэн сахалыы сайаҕастык айхаллыыллар. Эн билигин даҕаны музыка учууталынан айымньылаахтык үлэлии-хамныы сылдьарыҥ биһиэхэ үтүө холобур буолар. Эн олоххо мындыр өйүҥ, муударай көрүүҥ, биһиэхэ сүбэ-ама, күүс-көмө буоларыҥ, өрүү тирэх буола сылдьарыҥ иһин истиҥ махталбытын тиэрдэбит. Чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, үтүөнү, кэрэни баҕарабыт диэн үтүөнү түстүүллэр Оҕолоро, кийииттэрэ, күтүөтэ, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ Санниковтар, Тихоновтар Бэрдьигэстээхтэн, Ньурбаттан, Депутатскайтан, Казаньтан, Дьокуускайтан, Бэрдьигэстээхтэн, Ньурбаттан, Депутатскайтан, Казаньтан, Дьокуускайтан. Күн сиригэр баар саамай күндүтүк саныыр ийэлэригэр, эбэлэригэр Горнай улууһун Бэрдьигэстээх нэһилиэгин олохтооҕо Татьяна Власьевна Александроваҕа 75 сааһын туолбут үөрүүлээх күнүнэн ис сүрэхтэриттэн алгыс маанытынан ыллар. Кэрэ мааны киһибит, үөрэ-көтө уһуннук олор, доруобай буол диэн баҕабыт бастыҥын, алгыспыт үтүөтүн аныыбыт диэн этэллэр уола Александр, кийиитэ Майя, сиэннэрэ Саина, Алина. Российскай Федерация суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ, Томпо оройуонун бочуоттаах олохтооҕо, Билии уопсустубатыгар үтүөлэрин иһин бэлиэ, Саха Республикатын Президенин бочуотунай грамотатын хаһаайына Николай Николаевич Уйгуровы иэхсит ыйыгар 75 сыл анараа өттүгэр бу орто дойдуга оройунан түспүт күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлииллэр. Эн өр сылларга иккис дойду оҥостоҥҥун Алдан өрүс кытылыгар Томпо оройуонугар олохсуйан нэһилиэк баһылыгынан, Томпо оройуонун олохтоох хаһыат эрэдээктэринэн уонна да атын салайар үлэлэргэ үтүө суобастаахтык үлэлээн-хамнаан кэллиҥ. Билигин даҕаны сааһырдым диэн олорон хаалбакка, улуус общественнай олоҕор инники күөҥҥэ сылдьарыҥ биһигини барыбытын үөрдэр. Үтүөкэн киһибитигэр баҕарабыт уҕараабат эрчими, кытаанах доруобуйаны, Бар дьоҥҥор өссө да күүс-көмө, үтүө холобур буоларгар, Дьол үөрүү арыаллаах уһун олоҕу диэн алгыс аламаҕайын аныыллар, кэргэнэ, кыргыттара, күтүөттэрэ, сиэннэрэ, хос сиэнэ, бииргэ төрөөбүт балтылара, бырааттара, кинилэр оҕолоро, сиэннэрэ уонна аймах-билэ дьоно Хаандыгаттан, Бэрдьигэстээхтэн, Дьокуускайтан, Анаапаттан, Санкт-Петербургтан. Тапталлаах ийэлэрин, эйэҕэс эбэлэрин, хос эбэлэрин Үөһээ Бүлүү Иван Иванович Седалищев аатынан оҕо дьиэтин иитээччитинэн түөрт тахса сыл үтүө суобастаахтык үлэлээбит, элбэх оҕоҕо ийэни, эбэни солбуйбут, үгүс махталы ылбыт Российскай Федерация норуотун үөрэҕириитин туйгуна, Саха Республикатын үөрэх министиэристибэтин гранын хаһаайката, Саха Республикатын үөрэҕириитин бочуоттаах бэтэрээнэ, Саха Республикатын оскуола иннинээҕи саастаах оҕолор үөрэхтээһиннэрин бочуоттаах бэтэрээнэ, Үөһээ Бүлүү улууһун бочуоттаах учуутала Варвара Павловна Романованы 75 сааһын туолар үөрүүлээх үбүлүөйүнэн эҕэрдэлииллэр, сүрэҕи сып-сылааһынан угуттуур иһирэх тыллары этэллэр. Хас биирдиибитигэр олох киэҥ аартыгар үктэнэрбитигэр сүбэ-ама, күүс-көмө, тирэх буолбуккар махтанабыт, сүгүрүйэбит. Күндүттэн күндү киһибит, ийэбит. Олох ханнык да түгэнигэр саппаҕырбат санааҕын, кэлэр кэскилгэ бигэ эрэлгин, амарах майгыгын холобур оҥостобут. Тапталлаах ийэбит, эбэбит, чэгиэн-чэбдик сырыт, үөрүү, дьол аргыстан диэн алгыыбыт диэн этэллэр Варвара Павловнаҕа дьоно. Күндүтүк саныыр, таптыыр ийэлэрин, аҕаларын, эйэҕэс эбэлэрин, эһэлээтэр эһэлэрин, үлэ-тыыл бэтэрээнэ, дьиэ кэргэн килбиэнэ бэлиэ наҕараадалаах Бүлүү куорат олохтооҕо Анна Васильевна, Семен Николаевич Егоровтары ыал буолан аал уоту оттон олорбуттара 55 сыллаах үөрүүлээх үбүлүөйдэринэн эҕэрдэлээн уруй-айхал тылларын этэллэр. Эһиги бэйэ-бэҕэтигэр ытыктабыллаах, истиҥ иэйиилээх сыһыаҥҥыт кэнчээри ыччаккытыгар үтүө холобур уонна олох үөрэҕэ буолар. Биһиги туспутугар кыһамньыгыт, сырдык санааҕыт, сүбэҕит-амаҕыт иһин долгуйан туран махтанабыт. Күндү ытык-мааны дьоммутугар баҕарабыт бу сиргэ баар кэрэни, чэгиэни. Биһиги тапталбытынан бигэнэн, үөрүүбүтүн үллэстэн этэҥҥэ ньир-бааччы олоруҥ диэн алгыспытын аныыбыт диэн саамай күндү чугас дьонноругар этэллэр Бүлүүттэн, Дьокуускайтан, Санкт-Петербургтан оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ, чугас аймахтара. Чурапчы улууһун Чакыр нэһилиэгин олохтооҕо, тапталлаах аҕаларыгар, эһэлэригэр, кэргэнигэр үлэ албан аата үһүс истиэпэннээх уордьан кавалера, үлэ бэтэрээнэ Александр Гаврильевич Адамовка 65 сааһын туолар кэрэ-бэлиэ үбүлүөйдээх күнүнэн ис сүрэхтэн этиллэр эҕэрдэлэрин ыыталлар. Баҕарабыт эйиэхэ ийэбитинэн чэгиэн доруобуйаны, кытаанах санааны, сырдык ыралары, олоххо үгүс үөрүүнү, дуоһуйууну, толору дьолу. Эн эдэр оҕо сааскыттан аҕаҕыттан уһуйуллан, булчут мындыр идэтин баһылаан, государство түүлээҕи бултааһыҥҥа тиэрдэр былаанын хас да бүк куоһаран, социалистическай куоталаһыы кыайыылааҕын, онус 11 пятилетка ударниктарын, коммунистическай үлэ ударнигын аатын ылаттаабыккын, баара эрэ 28 сааскар үлэ албан аата уордьанынан наҕараадаламмыккын, сайынын от үлэтигэр эдэр сааскыттан звеневодтаан, звенону салайан хас да төгүл чемпион лентатын кэппиккин билигин көрөн астынабыт, киэн туттабыт. Ийэбитинээн Александра Константиновналыын биэс оҕону биэбэйдээн, иитэн, үөрэхтээн, дьон үлэһит оҥортоотугут, аны сиэттэри биэбэйдэһэҕит. Эһиэхэ муҥура суох махталбытын этэбит. Эһигинэн киэн туттабыт, эһигини таптыыбыт, эһиэхэ өрүү тардыһабыт, куруук талаһабыт дииллэр эҕэрдэни кытта оҕолоро, кийииттэрэ Маша, күтүөттэрэ Дима уонна сиэттэрэ. Томпо улууһун үөгэнигэр олорор үлэ бэтэрээнэ үһүс степеннээх ийэ албан аата бэлиэ далбар хотуна, күндү киһилэрин Агафья Захаровна Гоголеваны күн сиригэр кэлбит алгыстаах күнүнэн Ньукуолунунан итиитик-истинник эҕэрдэлииллэр, ис сүрэхтэн этиллэр иэйилээх тыллары тиэрдэллэр. Сэттэ оҕо төлкөтүн тутар, элбэх сиэн саргытын салайсар тутаах киһибит. Сиҥнибэт силистээх курдук сананарбыт туһугар бэйэҕин харыстанан, чэгиэн-чэбдик, доруобай сырыт, олохтон үөрүүнү кэрэни эрэ сомсон этэҥҥэ ньир-бааччы олор. Ыам ыйын сылаас ардах олоххор уостубат уйгуну-быйаҥы түстээтин, айылҕа уһуктар, чэчириир кэрэтэ, саҥа саҕахтара арыйдын. Эн эйэҕэс майгыҥ ахсаабат кыһамньыҥ чугас дьоҥҥун араҥаччылыыр, итии чэйдээх, сырдык, сылаас алаһа дьиэҥ барыбытын түмэр. Күндү ийэбит, эбэбит, биһиги сылаас тапталбытын иҥэринэн уһун дьоллоох олохтон, эдэрдии эрчимнэнэн үөрэ-көтө сырыт диэн кэрэни кэрэһэлииллэр Томпоттон, Тааттаттан, Чурапчыттан, Амматтан, Сунтаартан, Мархаттан, Дьокуускайтан оҕолоро, кийииттэрэ, күтүөттэрэ, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ, аймахтара. Сибэккиэх сыынан үөмэр чүөмэр үктэнэн тэлэр бэхтэн иһэҕин аллаһылык көтөҕүн нарын солко хатыҥнар сэлэхтиһүнэллэр эйиэхэҕэ эйэргэн эймэнэһэн ылаллар суугунур хатыҥнар сипсиһэр курдуктар таптыыбын. Устуу көҥүн араһа толбоннуурар суоххар күн күлүмэ сөтүөлүүр эйэҕэстир хараххар ол күлүҥҥэ мин көрдүм ырасана иэйдим сүрэхпинэн сэрэйдим таптыыр эбит сэгэрим сүрэхтэр тэптилэр үөрүүнү тойдулар таптыыбын. Сиргэ түспүт аналым, окко түспүт оҥоһум, арахсыспат доҕорум, мен буолбуккун көмүһүм. Күнүн сирин күндүтүн, кэрэтин үтүтүн, эйиэхэҕэ көрөбүн, эйиэхэҕэ булабын. Доҕорум эн истий, сүрэҕим кистэлин таптыыбын. Доҕорум эн истий, сүрэҕим кистэлин таптыыбын. Таптыыбын. Уважаемых Ульяну Васильевну и Валентина Васильевича искренне поздравляют с золотой свадьбой. Желаем вам крепкого здоровья, долгих лет жизни, любви, счастья и успехов, достатка в доме. С самыми наилучшими пожеланиями семья Чусовских, Владимир, Анна, Светлана, семьи Кривошапкиных, Уваровских, Семеновых, Ивановых из Нюрбы, семья Додоховых. Күн сиригэр баар саамай күндү, таптыыр иһирэх ийэлэрин, эйэҕэс эбэлэрин, Мэҥэ Хаҥалас улууна Чыамайыкы нэһилиэгин олохтооҕо, ийэҕэ албан аат бастакы, иккис, үһүс степеннээх бэлиэ хаһаайката, нэһилиэк социальнай-экономическай сайдыытыгар кылаатын иһин, Байкалов сопхуос биэһэн сылынан сыана бэтэрээнэ бэлиэлэр 2000 сыллаахха нэһилиэк далбар хотуна, лидер женщина ааттар хаһаайкалара Матрена Егоровна Дьячковскаяны ис сүрэхтэриттэн иэйэн туран 65 саан туолбут өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн истиҥник эҕэрдэлииллэр, таптал, махтал тылларын тиэрдэллэр. Нэһилиэккэ ыытыллар тэрээһиннэргэ куруутун актыыбынай кыттыыны ылаҕын. Култуура уонна спорт эстафетатыгар кыттан, лауреат уонна дипломан үрдүк ааттарын сүгэҕин. Тапталлаах нэһилиэгин сайдарын туһугар бэйэҥ кылааккын киллэрбитиҥ, күүскүн-уоххун биэрбитиҥ. Аҕабытынаан Афанасий Афанасьевичтыын бииргэ ыал буолан олорбуккут 45 сылынан иэйэн-куойан туран итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит. Эһиги өр сылларга Байкалов, Наахара сопхуостарга сылгы иитиитигэр, субан сүөһү көрүүтүгэр, нэһилиэгиҥ улууһун тыатын хаһаайыстыбатын сайдарын, тупсарын туһугар Иирэлээх Дьячковский хаһаайыстыбаларга үрдүк таһаарыылаахтык, үтүө суобастаахтык, бэриниилээхтик, дьаныардаахтык үлэлээн кэлбиккитинэн киэн туттабыт, ис сүрэхтэн үөрэбит. Биһиги эһиги тапталгытыгар биһиктэнэн, иитиллэн, киһи-хара буолан үөрэҕи-үлэни өрө тутар, олоҕу таптыыр, сыаналыыр, эппиэтинэстээх, дьоһун дьон буолан ийэ сирбитигэр айа-тута, туһалыы сылдьабыт. Күн дьолун, сир дьолун бэлэхтээбиккитигэр истиҥник, сүһүөхтээх бэйэбит сөһүргэстээн туран махтанабыт. Таптыыр-ытыктыыр дьоммутугар баҕарабыт чэгиэн доруобуйаны, бу курдук чөл сылдьан оҕолоргут сиэннэргэ ситиһиилэринэн кынаттанан, өссө уһун дьоллоох олохтоноргутугар. Биһиги эһигини таптыыбыт, сырылаччы сыллыыбыт. Эһигини куруутун аҕыс аанньалгы тарыаллаатын сэттэ иэхсики тэҥэрдэстин, уһун, толору дьоллоох-соргулаах олоҕолороргутугар алгыспытын тиэрдэбит. Дьол-соргу тосхойдун, урааҥхайдыы уруй, сахалыы айхал этэбит, диэн алгыс баһын сыалыыллар оҕолоро, күтүөттэрэ, кийииттэрэ, сиэннэрэ Чыамайыкыттан, Хатастан, Чүүйэттэн, Мээндигиттэн. Ыам ыйын 19 күнүгэр 1957 сыллаахха Булуҥ оройуонугар Быков мыс бөһүөлэгэр төрөөбүт Николай Николаевич Чемизовы таптыыр кэргэнин, аҕатын, эһэлэрин 65 сааһын томточчу туолбутунан иэйэн-куойан туран эҕэрдэлииллэр. Күһүр оскуола интернатын үөрэнэн бүтэрээт 1974 сыллаахха Күһүр райпотреб обществотыгар оробуочайынан үлэтин саҕалаабыта. Төрөппүттэрэ эрдэ өлөннөр кыра саастаах быраатын уонна балтын улахан үлэһит дьон буолуохтарыгар диэри ииппитэ, үөрэттэрбитэ. 1976 сылтан 1991 сылга диэри комсомол сэкирэтээринэн Булуҥ Приморскай совхозтарга паркомунан, Булуҥнааҕы партия райкомун отделын сэбиэдиссэйинэн талыллан үлэлээбитэ. 1991 сылтан 2003 сылга диэри Булуҥ сопхуоска дириэктэринэн, 2003 сылтан Булуҥ национальнай нэһилиэгин баһылыгынан күн бүгүнүгэр диэри таһаарыылаахтык үлэлии сылдьар. Үлэҕэ үрдүк ситиһиилэрин иһин Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын туйгуна, Саха Республикатын муниципальнай сулууспатын туйгуна, Булуҥ улууһун бочуоттаах олохтооҕо, Российскай Федерация бочуоттаах полярнига курдук үрдүк наҕараадалары ылбыта. Кэргэнинээн түөртэн алта сыл бииргэ олорон, үлэлээн-хамнаан, улуус, өрөспүүбүлүкэ социальнай-экономическай сайдыытыгар кылааттарын киллэрбит ытык-мааны ыаллар. Күн тэҥэ күндү киһибитигэр биһиги туспутугар кыһамньыҥ, көмөҥ, уҕараабат тапталыҥ иһин муҥура суох махтанабыт. Баҕарабыт куруук үөрэ-көтө, чэгиэн сылдьаргар, оҕоҕор, сиэннэргэр сүбэ-ама буолан дьоллоохтук олороргор. Санаабытыҥ сатаннын, баҕарбытыҥ барыта туолан истин диэн эҕэрдэ эгэлгэтин, эриэккэһин, эйэҕэһин этэллэр кэргэнэ, кыыһа, күтүөтэ уонна сиэннэрэ. Олоҕун эрэллээх аргыһын күндү кэргэнин, аҕаларын, эһэлэрин Сунтаар Элгээйититтэн төрүттээх Мииринэй олохтооҕо, үлэ бэтэрээнэ Виктор Николаевич Михайловы 65 саан туолар үбүлүөйдээх күнүнэн истиҥник сахалыы айхаллыыллар, урааҥхайдыы уруйдууллар. Эйигин мэлдьи кыһамньылаах үлэһит олох кыһалҕаларын өйдүүр, тулуурдаах, сымнаҕас майгылаах киһи быһыытынан үрдүктүк сыаналыыбыт уонна махтанабыт. Ыарыы алласпатын, дьаҥ-дьаһах халты хаамтын, үтүө ыраҥ туолан, санаабытыҥ ситэн истин диэн айхаллыыбыт уонна чугас дьонуҥ, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ тапталларыгар бигэнэн, өссө да уһуннук, дьоллоохтук сүһүөҕүҥ үрдүгэр сылдьан үлэлээ-хамнаа, үгүс дьоҥҥун үөрдэ сырыт диэн бары кэрэни, сырдыгы, үтүөнү аныыллар кэргэнэ, оҕолоро, күтүөттэрэ, сиэннэрэ. Таптыыр, ытыктыыр дьонноругар Үөһээ Дьааҥы Адыаччытыгар олорор Валентина Николаевна уонна Михаил Николаевич Слепцовтарга орто дойдуга саха дьоһун ыала буолан аатыран олорбуттара номнуо түөртэн сылын туолбутунан уруй-тускул тылларын айхал-талба уйаннаах алгыһын тиэрдэллэр. Эһиэхэ нус-хас сынньалаҥ үчүгэй олоҕу, кытаанах доруобуйаны, этэҥҥэ буолууну, уһун үйэни уонна оҕолоргут, сиэннэргит бу маннык сүүрэн-көтөн, үөрэн, көмөлөһөн, сүбэлии туралларыгар баҕарабыт диэн бараммат махтал, таптал тылларын аныыллар Дьокуускайтан, Алдантан, Үөһээ Дьааҥыттан, Санкт-Петербургтан оҕолоро, сиэннэрэ. Олус күүскэ таптыыбыт, сыллыыбыт дииллэр күндү көмүс дьонноругар. Сунтаар улууһун Элгээйи сэлиэнньэтиттэн төрүттээх Дьокуускай куоракка олорор эрэллээх эркин дурда-хахха киһилэрин, күндүтүк саныыр кэргэнин, таптыыр аҕаларын Дмитрий Андреевич Тимофеевы 60 саастаах үбүлүөйүнэн ис сүрэхтэриттэн иэйэн-кууйан, үөрэн-көтөн туран итиитик-истиҥник эҕэрдэлииллэр уонна бу курдук этэллэр. Уоллаах кыыскын бүөбэйдээн, иитэн, үөрэтэн, такайан, сүбэлээн-амалаан, биһиэхэ барыбытыгар чыҥка тирэх буоларгар улаханнык махтанабыт. Эн киэҥ-холку көҕүскүнэн, көнө көрсүө майгыгынан, биһиги туспутугар күннэтэ кыһамньыгынан, дириҥ ытыктабылы, тапталы үөскэтэҕин, олоххо эрэли, сырдык санааны саҕаҕын, иллээх-эйэлээх олоҕу араҥаччылыыгын. Күндү киһибитигэр тапталлаах аҕабытыгар чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, үлэҕэр ситиһиини, табыллыыны, сөбүлүүр дьарыктаргынан дуоһуйан, саҥа чыпчааллары дабайан, толору дьоллоох, эрчимнээх олоҕу өссө да өр сылларга олороргор баҕарабыт. Эдэрдии эйэҕэс дууһаҕынан, мулгуруйбат санааҕынан, соргулаах сүбэҕинэн чугас дьоҥҥор, аймахтаргар, доҕотторгор үтүө холобур буолан, дьиэ кэргэн сылаас сыһыаныгар куустаран үгүс үөрүүлээх күннэн уһун уруйдаах олохтон диэн алгыыбыт дииллэр Дмитрий Андреевичка. Амма улууһун Абаҕа нэһилиэгин олохтооҕо, таптыыр кэргэнин, күндүтүк саныыр эбэлэрин, күҥҥэ тэҥнээх күн күбэй ийэтин Валентина Георгиевна Борисованы 60 сааһын томточчу туолбут үөрүүлээх күнүнэн ис сүрэхтэриттэн иэйэн-куойан, улаханнык үөрэн туран иһирэхтик эҕэрдэлииллэр. Үрүҥ күннүү тырымныыр, сандал саастыы сандаарар, эн кэрэ мичээргиттэн биһиги тулабыт сырдыыр, биһигини арчылыыр, араҥаччылыыр, күндүттэн күндү киһибит. Сырдык ыраас халлаанныы куруук үөрэ-көтө сырыт. Киэҥ холку майгыҥ, сааскылыы сайаҕас сыһыаныҥ дьиҥ-чахчы далбар хотун уобараһын кэрэһилиир. Эн олоххо, сырдыкка тардыһарга, уһуну, киэҥи өйдүүргэ, үлэни үрдүктүк тутан таптыырга үтүө холобур буолаҕын. Биһиги эйигин олус күүскэ таптыыбыт диэн баар-суох күндү киһилэргэр этэллэр кэргэнэ, кыыһа, сиэннэрэ. Таптыыр кэргэнигэр, бырааттарыгар, аҕаларыгар, эһэлэригэр Орто Халыма куорат олохтооҕо Николай Иннокентьевич Винокуровка 55 саан туолбут үбүлүөйүнэн уонна кэргэнинээн ыал буолан олорбуттара 30 сылынан истиҥ эҕэрдэ аламаҕай алгыс тылларын аныыллар. Киэн туттар киһибитигэр чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу баҕаран туран истиҥ сыһыаҥҥар, бары үтүөҕэр, сылаас тапталгар ис сүрэхтэн махтанабыт. Иэхситин эҥэрдэһэн айыыларыҥ аргыстаан санаабыт санааларыҥ туола турдуннар, дьол-соргу сиэттиһэ сырыттын дииллэр бары үтүөнү эҕэрдэни кытта кэргэнэ Марианна, оҕолоро Катя, Саша, Милена, күтүөтэ Егор, сиэннэрэ Ксюша, Арианна, эдьиийдэрин дьиэ кэргэттэрэ Докторовтар, Созоновтар Орто Халыматтан, Дьокуускайтан, Москваттан, Питертан. Күн сирин кэрэтин бэлэхтээбит күн күбэй ийэлэригэр, эйэҕэстэй эбэлэригэр, тапталлаах кэргэнигэр, мааны кийииттэригэр Наталья Юрьевна Илларионоваҕа үйэ аҥардаах үбүлүөйүнэн, дьоһун-мааны бэлиэ күнүнэн ис сүрэхтэн истиҥ сылаас эҕэрдэлэрин ыыталлар. Кэрэ мааны киһибитигэр күн сиригэр баар бары кэрэни, кытаанах доруобуйаны, дьол-соргу аргыстаах, үөрүү-көтүү үктэллээх, баай, байылыат, дьоһун-мааны олоҕу баҕарабыт. Уостубат эрчими, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ, чугас дьонуҥ тапталларынан уйдаран, ситиһиилэринэн кынаттанан, уһун үйэлэн диэн баҕа санаа бастыҥын, үтүө санаа түмэнин алгыы хаалабыт. Сахалыы сырылаччы сыллыыбыт, олус күүскэ таптыыбыт диэн ис сүрэхтэн этэллэр оҕолоро, сиэннэрэ, кэргэнэ Платон Алексеевич, күтүөтэ Егор, Бүлүүттэн Яковлевтар, Орто Халыматтан Тамара Николаевна, Лаптевтар, Абыйтан Слепцовтар, Никоновтар, Дьокуускайтан Слепцовтар, Кривошапкиннар дьиэ кэргэттэрэ. Тапталлаах кэргэнин амарах аҕаларын элекке эһэлэрин Үөһээ Бүлүү улууһун Туобуйа нэһилиэгин олохтооҕо Александр Михайлович Сидоровы олоҕун орто омурҕанынан ис сүрэхтэриттэн эҕэрдэлииллэр, бастыҥ баҕа санааларын аныыллар. 27 сыл харыс да халбарыйбакка, энергетика эйгэтигэр күүскүн харыстаабакка, билиигин-көрүүгүн ууран туран үлэлии-хамныы сылдьаҕын. Оҕолоргун улаатынартаан олоххо оннубутун буларбытыгар күүс-көмө буолбуккар махтанабыт. Билигин сиэннэргин көрөн толору дьоллооххун. Холобур оҥостор таптыыр киһибит. Чөл туруктаах, доруобай, өр сылларга үлэлии-хамныы сырыт. Өрүүтүн үөрүүҥ үрдүү, санаабытыҥ барыта сатана турдун диэн эҕэрдэ эйэҕэһин эриэккэһин этэллэр кэргэнэ, кыргыттара, күтүөттэрэ, сиэннэрэ. Бүгүн миэнэ бастыҥ баҕам кэрэ кэми туһанарга тугу барытын быраҕан бүтүн ырыа суруйарга сааскы түргэн сүүрүк курдук долгуннардаах ырыалары хантан булбут ордук уустук Ордук үчүгэй буолары. Ордук эбэт собо маннык, ону маны саны саны. Чэпчэкитик ыараханнык ырыа тылларын сааһылыыр. Сааскы түргэн сүүрүк курдук долгуннардан ырыалары. Хантан булбут ордук уустук, ордук үчүгэй буолары. Ордук эбэт кэлин кэлэн күлүктэнэр төлөннөнөр. Кэмчэрибитин бытаан кэпсэли истиҕинэн тилиннэрэр. Сааскы